Bonsoir mes chers élèves. Donc aujourd'hui, on va faire la correction de l'exercice que j'ai vous donné. Donc l'exercice est comme suite. Dans une prairie, on a étudié le transfert d'énergie entre trois niveaux trophiques d'une chaîne alimentaire simple constituée de végétaux consommés par des rongeurs, les campagnols, mangés à leur tour par des petits mammifères, donc les campagnols donc ce sont des petits rongeurs, donc on bien sûr les campagnols. Les campagnols, bien sûr, ils consomment des plantes, ils consomment les végétaux, ce sont des herbivores. Donc les campagnols mangés à leur tour par des petits mammifères carnivores, les belettes. Et les rongeurs, ils mangent de l'herbe, ou les campagnols, ils sont mangés par un être vivant carnivore, un autre être vivant carnivore, les homas, bien sûr, qu'on appelle les belettes. Donc, c'est ce qu'on appelle les belettes. Donc, l'énergie est exprimée en kilojoules par hectare par année. L'énergie solaire est utilisée par les végétaux de la façon suivante. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que l'énergie utilisée, ou la captée par les plantes, c'est 194 10 puissance 8 kJ. Cette énergie, elle est transformée, elle est assimilée par les plantes, elle est transformée en biomasse, ou en énergie emmagasinée dans la matière organique, ou bien sûr les dépenses énergétiques des végétaux. Et les végétaux pour la respiration est de 36,6 10 puissance 6 kJ. Les campagnols, consomment l'équivalent de 1054 fois 10 puissance 3 kJ de végétaux. L'énergie non assimilée est estimée à 359,4 10 puissance 3 kJ, alors que l'énergie utilisée au cours de la respiration est de 668,8 10 puissance 3 kJ. Donc les belettes se nourrissent de 2934 kJ de campagnols et leur productivité nette est estimée à 943 kJ, tandis que l'énergie non assimilée est de 870 kJ. Donc la question, en vous basant sur ces données, calculez la productivité nette PN des végétaux, la productivité nette PN des campagnols, l'énergie perdue par la respiration R pour les belettes. La deuxième question, calculez le rendement de productivité énergétique R1 entre les producteurs et les consommateurs, R2 entre les producteurs et les consommateurs. Puis, pour finir, la troisième question, comparez les rendements de productivité calculés R1 et R2. Que pouvez-vous en déduire? Donc, bien sûr, c'est une chaîne alimentaire. Les chaînes alimentaires, les végétaux, ils sont mangés par les campagnols. Les campagnols, ils sont mangés par les belettes. Bien sûr, à travers cette chaîne alimentaire, il y a un transfert de la matière organique et aussi le transfert de l'énergie. Donc, depuis les végétaux, qui sont des producteurs, vers les belettes, qui sont des consommateurs secondaires. Donc, qui sont des consommateurs secondaires. Donc, en vous basant sur ces données, calculez la productivité nette PN la productivité nette PN des végétaux. Donc, je nous bien sûr la relation la productivité nette des végétaux. La productivité nette, la productivité brute, qui en matière organique, moins l'énergie, ou l'énergie qui est utilisée dans la respiration. Donc, la première question, calcul de productivité nette PN des végétaux. Donc, on sait que PN égale à PB1, la productivité brute moins
la respiration. La productivité nette كتساوي la productivité brute. يعني la productivité brute هي ديك l'énergie اللي كتجي من le soleil moins R1. Donc on a une application numérique. يعني 243,7 10 puissance 6 moins 36,6 10 puissance. Donc on applique là la relation les canaux. La relation là, vous l'avez déjà donc dans votre cours. Donc P1 la productivité nette كتساوي la productivité brute moins R1. يعني شنو la productivité nette؟ يعني شحال ديال l'énergie غادي تخبى في la plante sous forme de énergie emmagasinée dans la matière organique. يعني la respiration شنو كنقصدوا بلا respiration؟ يعني أن طاقة l'énergie qui est consommée يعني lors de la respiration. لأن أي نبتة بحال دابا النباتات راه كيخصهم طاقة. يعني الطاقة باش كيستعملوها في مختلف الأنشطة. هذيك l'énergie هذيك كنسميوها l'énergie utilisée dans la respiration. Donc moins 36,6 10 puissance 6. Donc l'énergie est égale à 207,1 fois 10 puissance 6 kilojoules. Donc c'est la productivité les végétaux. La deuxième question, donc on a l'exercice qui est la productivité nette des compagnons. Donc راه عطاونا هنايا حنا كنعرفوا بان la productivité nette شنو كتساوي la productivité brute moins R. Donc la productivité brute شنو هي l'ingéré moins le non utilisé. ما راه عطاونا هنا في لي كومبانيون ها شحال قالوا لنا اي شحال كيانجيري الكومبانيون يعني 1054 45 10 puissance 3 كيلوجول. شحال اللي ما كيس يعني اللي كنقولوا نون اسيميلي يعني لينيرجي كي بيردو سو فورم دي ديشي. شحال هي يعني غاش غنديرو يعني غناخذوا هذا عندنا اي وعندنا l'ingéré وعندنا لو نون utilisé او نون اسيميلي. شنو بقى لنا دونك حنا ملي غادي نعوضوها موا لا ريسبيراسيون راه عطاونا هنا لا ريسبيراسيون شحال هي دونك غادي نطبقوا العلاقه مباشره باش نلقاو هنا بيان سور هنا سكون ابل لا برودكتيفيتي نيت دي كومبانيون. دونك العلاقه هي هذه العلاقه اللي كانت عندنا اللي خدمنا بها في الاول. غير هو غادي نزيدو حنا كنعرفوا بان بي ان كتساوي بي بي موان ار. بي ان ما عندي بي بي ما عنديش بي بي عندي ار. ولكن شنو عندي كنعرفوا بان بي بي كتساوي اي موان ان ا. دونك ما راه عطاونا اي لانجيري وعطاونا نون اسيميلي. دونك الا بغينا نجيو نحسبوا اش غنقولوا دونك بي ان ايغال ا اي moins NA, moins la respiration. هادو ثلاثة عندي. Donc je vais faire une application simple, une application numérique. Donc 1045 10 puissance 3 moins 359,4 10 puissance 3 moins 668,8 10 puissance 3. Donc il est égal bien sûr à 16,8 10 puissance 3 kilojoules. Donc il y a la productivité نت. علاش هنا طبقنا العلاقه هذه. دوك العلاقه اللي راه ديجا عندكم هاد العلاقه هاد العلاقه vous l'avez déjà dans votre cours. دونك هنا عوضنا بي بي باش باي موان ان ا ولقينا عندنا هادو كلهم في ليكزارسيس. دونك نلقاو 16.8 10 puissance 3. دونك لا كيسيون سي دابا هاد المره هادي طلبوا لنا نحسبوا لينيرجي بيردو بار لا ريسبيراسيون بور لي بوليت. راه عطاونا هنا بعض المعلومات على لي بوليت قال كي سونوريز عطاونا لانجيري ديالها عطاونا لا برودكتيفيتي نيت ديالها بي ان عطاوها لنا هاد المره ما طلبولناش نحسبوها عطاوها لنا ولينيرجي نو اسيميلي. دونك انا غنلعبوا بديك العلاقه اللي عندكم ديجا. دونك العلاقه اللي عندكم غادي نحاولوا اننا اذا نستعملوها باش دونك نحاولوا نستعملوا العلاقه. دونك كالكول دو لينيرجي بيردو بار لا ريسبيراسيون ار بور لي بوليت. دونك اون ا بي ان ايغال ا اي موان ان ا موان ار. حنا شنو بغينا هنا بغينا لا ريسبيراسيون. دونك غادي نرجعوا هاد ار هنا بي ان من هنا. دونك شنو غتكون ار كتساوي اي موان ان ا موان بي ان. دونك ار كتساوي اي موان ان ا موان بي ان. دونك في هاد الحاله هادي غنديروا اون ابليكاسيون سامبل اون ابليكاسيون نيميريك هي هادي. دونك 2934 موان 890 موان 934. دونك il est égal à 1121 kilojoules. يعني هذا هو لو ريزولتا ديال لا ريسبيراسيون. دونك عندنا شي كامل ليكزارسيس كامل خدمنا فيه هاد لا رولاسيون هادي. دونك سوا كنحسبوا ار 1 سوا كنعوضوا بي بي ليكزارسيس 2 اي موان ان ا. هنا غادي نقلبوا على من عطاونا اي عطاونا ان ا بي ان ديال لي بوليت. دونك اون دوا bien sûr chercher la respiration bien sûr en utilisant cette relation. Donc la deuxième question on a بقاش كنهضروا على la productivité. Donc la productivité nette. Donc deuxième question, calculer le rendement de productivité énergétique.
Donc le rendement de productivité énergétique, on a l'énergie. Donc le consommateur, دائما على le maillon الفوقاني مع اللي يتبعوا. هما عطاونا حددوا لنا ما بين le producteur et le consommateur. Donc la relation vous l'avez déjà sur le cours. Donc allez نطبقوها مباشرة. Donc la relation هي هذه. عندنا E أو لا R1 تتساوي لنا EC1 يعني علاش لأن بغينا ديال le consommateur 1. وشكون هو le consommateur 1 هما les compagnons. Donc OC1 sur EP fois 100. EC1 l'énergie de productivité راه ديجا حسبناها يعني EC1 هي l'énergie de productivité شحال قلنا فيها هي هذه اللي حسبناها هنايا ديال لي كومبانيون هي 16.8 أس 3 كيلو جول sur EP l'énergie du producteur l'énergie هي la productivité nette ديال le producteur هي هذه 207,1 10 puissance 6 donc تساوي لنا 8,11 fois 10 puissance moins 3%. Donc c'est un pourcentage, bien sûr, il est en pourcent. بالنسبة ل R2, la même chose. Donc غينا في R2, عندنا EC2 على EP. يعني EC2, شكون هما EC2 هما les belettes. Les belettes كيجيو c'est un consommateur secondaire. Donc 943 راه ديجا عندكم يعني في l'exercice. Sur 207,1 اللي حسبنا هنايا ديال les producteurs fois 100. Donc il y a 4,55 fois 10 puissance 4 pour 10 puissance moins 4 pour %. Donc la question 2. بالنسبة la dernière question, on va regarder la dernière question. Donc comparer les rendements de productivité calculés R1 et R2, que pouvez-vous en déduire? Donc là le calcul, il y a les deux. Donc le calcul là. Donc la comparaison des rendements, je R1 il est supérieur à R2. R1 le consommateur 1 ou le producteur, il est plus faible que entre le consommateur 2 et le producteur les végétaux. Donc شنو هي الاستنتاج اللي كنستنتجو حنا ديجا درناها في le cours. Plus on s'éloigne كل ما بعدت على le producteur plus il y aura plus de perte d'énergie donc le rendement de productivité كينقص. دونك هانتوما هنا ما بين اللي كنا في ما بين هذا كنا في producteur يجي موراها لي بولات لي كومبانيون بعد لي بولات يعني كل ما بعدنا على le producteur plus يعني le rendement énergétique de productivité diminue. Donc on peut déduire donc que plus on s'éloigne du producteur, plus le rendement de productivité est faible. Donc on a l'exercice, donc on a la correction de l'exercice.